Wow. Good morning, ndine Nesta, the black teacher. Amwene ma details mmene ampulumutsira sirikali zawo ma Americans atuluka sopano. Khadija yatuluka ma details step by step. Amwene inali movie. Nanena kale dzulo kuti yidu izakhala movie. Amwene mapilot awiri aja ndege yawo inamenyedwa. Takamba kale idali F-15. Strike Eagle. Ninanena kale za ndege imene. Design yakale 1988. Koma yakala ikumenya nkhondo zosiyana-siyana. Ma America zama ikonda kwambiri. Chifukwa imene ikauluka imaponya imavunga mizinga nditu. Ndi anali mu ndege imeneyo. Wina kusogola kuyendesa, wina kumbuyo wa mizinga. Ndiye akudusa mwirani. Amwene amenyedwa tu ndi enemy fire. Ndege ija mwene panyasa mafana aja anapanga eject mapilot aja ali yese maparachute. Ndege ija ndikupita nakasiya amenyedwa ikupita ukagwa moto ma Iranians ndege yakwa mafana aja ali mwamba ali mapilot ali maparachute ndi anakagwera kumapiri nanga mapiri amwene ridge George like mountain range mwaizo wa mountain range mapiri George kumene kujano koma kumusi koma malo osiyana wina wagwera ngati kuno wina wagwera ngati uko. Pilot uja pamene anagwera paja wapanga initiate chani communication sopano mayday ndili pano. Wina uja kumene anagwera kuja waona kuti pamene anagwera pa mbalambala poonekera kuti apa ndi andigwira ndiye iyeyo anakwera phiri sopano fast kuchokera pamene wagwera paja wangosiya chisiti chake chija wazisiya zonse pamene paja wakwera phiri ugogoma ali wovulala ali ndi pistol kukwera phiri ndi anakwera phiri lija ndikukafika pamwamba penipeni pa top penipeni pa phiri ndikubisala pamene paja padzimiyala maona ndege zija zabwera zozapanga rescue zikuwasaka uluka kuti zisake zampeza uyuyu anali muvale uja pilot uja amutenga zako ali kuti zake sakudani sakudziwika kumene ali zauluka zake uja sakupeza zake uja ali wabisala pa mwamba pa phiri sopano ndege zija zafaya zake uja pamwamba paja wapanga initiate communication kuti ndili pano ampanga locate ali pakuti communication ilipo ndavulala komano sinengatuluke. Ukusopano mairani anachathamanga apeza pamene panagwera ndege paja ayamba kuulusa kuti kuli ma Americans tiyende asake ndi ayishosha kumene kuja magaya ya mizimu ja magamba atenga mifuti maziwa anzatu mifuti basi imakhala nayo makoma atenga tiyende kasake amwene tiyende kasake ndende aja munaona ma video aja uja ali pamwamba paja komano magaya wawa chifukwa choti maparachutes sitsi azipeza muvale muja iwo amayang'ana muti muvale muja samaziwa zoti adawatokhala ali pamwamba penipeni paphiri paja amaganizo adayinira kuti ali muvale momwe muli makevi ndi amayang'ana muti mmene uku iye uja American military yadziwa kale location yake ndi imangozungulira kupeza njira kuti apatitera bwanji kupeza njirano imangozungulira ndi wina aliyense wa ku Iran amene amaonedwa akukwera kuti azilowera kuphiri kuja amaomberedwa kuphedwa apafanzi amwene iwaja basa ona ndege chakubali mbana ndi ndege yosa zote ndege kuteteza yani ndege chaimango kuzungulira bali pale bachi awa akamada ulowera mwamba mwaphiri muja yashosha mpaka kunabwera no makomando sopano kuti apano yavuta munthu yali pamalo povuta kuti tentenge ndi kunabwera ma transport plane evacuation planes ndege za madeyala ndi kulibe ku airport idu ndege zinabuluka ndikupeza vale si 130 ija ndinakuonetsani video ija yaulukaso ndikupeza kuvale eno kumene zinakayima zaima kumene kuja makomando atuluka chera uku Irani sopano nanga sizatengatu 48 hours 2 days asilikali Irani zo afikaso ku region kujaso bado kuja amutsitsa munthu uja paphiri paja kuti azakwere naye ndege zija chifukwa choti zinatera mmadoti got stuck sizingauluke sizingathamange ndege zakuti zithamange zimafuna surface yajani kuja dani amwene ali nyambalo
scandal kuja munthu uja amtenga komano kuti anyamuke ndege 2 sisi unyamuka matayala stuck nyambalo makomando ose ali pati pano guys we are stuck apa ndi akangobwera ali Iran amene wadali ndi mwayi Iran ilibe ndege padakali panopa zoti zikezi otherwise Iran kana kauti ndi ndege wanachema amwene ndi kunali pato ndi pamene amayida nano transport aircraft zina ndege zinazo kubwera no reinforcements zazatenga no awa ndiye maiziwa zikavuta chonjo amasiya ndege zija koma samazisiya intact amapolisa ndiye they were forced to abandon ndege zawo ziwiri ndikudzipolisa kuti ma enemies asapezepo kanthu zonse kudzipolisa polisa iwo ndikukwera ndege zinazo kubanduka ndimene amanena ano kuti adani atuluka apanga rescue zonse atulutsa yetu mwaona zithunzi akuonesa ni completely bent aircrafts ma wreckage ma Iranians apanga posi zimene ma Americans ndege zawo zimene azisiya kuzipanga bent azipanga bent oka chifasaka nazisiya intact amabanga zimene abandon ingati vehicle iji adani yavuta amwene ndenanena kuti nkhondoyo pa social media pali nkhondo ina chifukwa pa social media ndi pali propaganda from both sides iso propaganda ina yomwe yamba kubwera lero muyenaso mwina mwaimva kale akuwuzani kuti ma Iranians akunena kuti amaona mu wreckage momwe mwaotchedwa ndege muja apezamo scar ya American soldier ndiye kuti iwo American soldier sana mpulumusi angomuotchera momwemo adi yonjo ikupezani imene ina ndiyoti 48 hours asilikali a Iran anakanika bwanji kufika ku region iko 48 hours munthu ujali kumene kucha kumalimbana ndi amifuti amuzi onyamula zimifuti zija mwezizwa za machaka awawa asilikali anali kuti ndiye kulima video ndi asake ngati kulima video amene akuonetsa convoy ya asilikali ikupita ku region imene kuja koma ma civilians aku Irani adapanga block onsewu ndi magalimoto awo a civilian kunali magalimoto a civilian adi magalimoto amenewo anachita dala kupanga block onsewu to slow asilikali a Iran kuti akafike kuja ndese ujo nali blocked kunali magalimoto ambirimbiri ngati mataxi wose kupanga cover uko adi zimene zinapanga delay asilikali aja access kuti akafike kuja iwo they had no choice nawonso kumadikirira nawo mu queue muja ngati kuti kukuchitika china chake koma that's what slowed the soldiers. Video imene ili online apparently allegedly akunena kuti ndikuinena kuti ndi propaganda ya mbali ya America chifukwa it hasn't been verified komano akuonetsa video inena kuti ma locals anapanga protect ma Americans by impeding kupanga prevent asilikali wakuti akafike mwansanga kuja ndi magalimoto awo blocking njira chifukwa sikuti ndi region yoti ya bobo ya ma highway yetu so zimene zachitika about American planes in this measure ndi plane ija timati C-130 yagwa aigwetsa not necessarily yaotchedwa ndithu kumene kuchako yapangidwa abandon Hercules icha is one of the planes zomwe zinatera ndikukanika kunyamuka chifukwa zinakatera kumuzi kuti zinyamule munthu uja kunalibeko surface yabwinobwino yoti ndi zinatitimbi zinakakamira yetu guys cheers